Omu bintu ebi barikwetomboitaho harimu obutatunga mutimbagano ninga shi ekirikumanywa nka Wi-Fi, obutatunga makisi zaabo omu bwire otaireho n'okugira ngu obumwe makisi ezi barikuba baataireyo baziihayo kandi bakiza kutayo ezindi bazihindura. Noogyezaho nk'okukora research oshanga wifi tihaine nk'oku erakuyambe na kakye. Twine ekizibu Shasha n'okushanga ngu surcharge ei bariyo nibagambaho ey'emitwaro etaano k'okukyerererwa kushashura harengamu edakiika egi emwe omu bi barikuba bati yoona ebi yaakuba esekeni emwe nahazaho surcharge y'emitwaro etaano kwonka bambaza kushaba kwonka hati waabagira oti mumpe services bo nibakupromisinga rinda okwezi, rinda weeks, rinda omwaka, bo naitwe shana tubateekeho surcharge ya failure to deliver in time. Okurugiirira ahari Arnold Bester Nkunda ori mukuru w'abeegi aha itendekyero eri, eshaaha yoona nabaasa kuba akahokorera ahabw'okuba oburofa oburi omu itendekyero eri obwahati burengyesereize. Ebya karimagezi, netiwaaka ya karimagezi, ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, toilets byona nibinunka. Bitandikire kushanga abaana omu ma lecture rooms mbwenu harimu mbwenu eshaaha yoona waaba wareebire korera neetahirira abantu nikyo abeegi bariho nibagyezaho kurwanirira. Studio aba journalism tukabombekyera studio omu university kwonka eremire tibarikwenda ngu bazemu ngu nibaija kubyiba ebintu kashatu baaba nibaza kubyiba kandi hati mukabeetera ki? Ogu yashoborora ngu bagyerizeho kugambaho n'abikirikukwataho omu itendekyero eri kwonka noshusha oti amatu gaabo bagateiremu ebiti. If student leaders cannot pass their voice from leaders, they have passed their voice from leaders but now leaders are being blindfolded now and then they haven't been answered therefore this is the best way because if the, the leaders themselves have tried it and it has failed then this is the best solution I just give them a go ahead. Obwahati abeegi aba nibagira ngu tibakuza kwemereza mpaka hagizire ekyakorwa. Twatandika today twatandika kandi twatandika for sure aka nakajogaro it has Banza oreebe gate gate ya ya campus. banza oreebe gate banza oreebe camp tuzire ziri omu kasinge twatandika twaraga kiine kubaho week yoona. Twagyezaho kugamba n'omugambizi w'eitendekyero eri kwonka amasimu gye agarikumanywa yaaba atarikugakwata. Aba Sky TV ag'enshonga, ndi Martin Nebye.